Huriani tuhata namar pungu dohitan waeng memuji dohot pasangapod di bata. Sadarion masuk mahita tuminggu hasito lusadaon ni debata manang trinitatis. Ai ibana do na jumadi hokita na pelua hokita dohot na mangaramoti hita. Pinuji ma debata ama anak dohot tonti porbadia nau jumadi hon hita. Topik ni minggutta sadarion ima hamuliaon ni debata di akana tinopana. Alani rap mahita marsuarahon hamuliaon hasangapod dohot puji-pujian ma di debatasi tolu sedai naung jumadihon peluahon dohot mangaramoti hita di bagasan ngulutta. Pinuji ma debata ama anak dohot tonti porbadia nau jumadi hon hita. Atong bongot mahita tu parsauran na badia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana. Tapahibul maroha dohot pikiratta laho upuji ibana maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia na tumapalangit dohot nanoon. Amin. Idama sainol do mata ni Jahuba tu akan na magkabiari ibana akan na magkalunguton asini rohana. Say dihalunguton rohanami do Jahuba ibana do panupahi dohot lubu-lubu nami. Ay mga sahon ibana marlas ni roha dohami marhaposat tuguar na nabadiyay dohami say pasonggop maasi ni roham tuhami ali Jahuba hobartu pagkalungutonon nami diho. Haleluya. Martangiang mahita. Ali debata si tolusada debata ama anak dohotod di perbadia. Namadok mauliate mahami tuho. Ala ditoppa di palua jala di perbadia hohami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagudangi. Sayramoti mahami di bagasan parmarad dohot pangujunan. Apuli hami dihasusuda ni bohal nami tuharaja omu na di benua gijangi. Asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hatanay baru. Amin. Maredde mahita. Jadi
Tangihon hamua patik ni debata imana tersurat di tolu Yohanes sada ayat 10 sada. Unang ihutton naroa anggia nadengganima. Siat debatado halak na mangulahon nadenggan. Ia siula naroa dang dung di idai debata. Atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobbar tupatik mi. Amin. Mared de mahita. Ali debata nami, debata ama, anak doho tod di perbadia. Nabadia doho, jalagok hamuliomu dilihat pertibion. Pinuji jala pinasanggap mahoro di salileng nililingna. Ala asini roham naung saha tuhami doho tusudi huriam. Namarlas ni roha dohami nuaeng. Ala naung di papatar jala di petadahon ho tuhami hadiriomu. Holong ni roham. Asi ni roham, labas ni roham, hasesani dosa, hanguluas sogot, arta silehononmu sogot, rodi uhum sidabu hononmu sogot, nasuha bilang ada sudinai. Ay nasodung ni atusan ni jolma di patorakodo tuhami, nasodung ni dan ni jolma di pataridehokodo tuhami, nasodung hinasi holan ni pertibion di wakodo dihami. Naso tarleho pertibion dileho kodo tuhami. Alani hupasahatami matuho daging nami, todinami, rohanami ro disalhut nadihami. Saise sama dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali debata nami, debata ama, anak dohoton di perbadia, saise sama dosa nami. Ali debata nami, debata ama, anak dohot tod di perbadia. Mauliate madia sini roham naung manopahami. Tumiru rupa dohot pangalahom. Lahom mangarajai sude akan atinopami. Di pasu-pasu hodohami asa marpinopari. Asa sopar. Jala mangulu hami sian akan atinopami. Alai jok-jok do Tuhan dang huramoti hami akan atinopami. Hola nama buat tudiri nami doho baik kami. Ujungna jok-jok do dang gabe paso-paso akan atinopami. Balik sa gabe marah du itu hami. Masa maka bajir. Duluk nama torban. Tobak lam suda. Akka aek dohot sungai lam marota. Rodi laut dohot awang-awak pe nunga lam sego. Asima roham di hami ali Tuhan. Asalam tahu hami majagai dohot mangaramoti akan atinopami. Asa mermulia ho merhite akan atinopami. Ali debata nami, debata ama, anak dohoton di perbadia, saise sama dosa nami. Ali debata nami, debata ama, anak dohoton di perbadia. Ditik kina perpudion, tung macai borak do paru kilon na huadupi hami. Alani pandemik COVID-19 sion. Alani do masai gomos hutangnya kon hami. Asa gumira masalpu paru kilonon siat tonga-tonga nami. Asini rohami manahu pangasau kami laho manal puhon. Dohot makamonakon paru kilon nami. Nuaeng merhite persuruan ni pamarita nami. Naing masuk mahami tu sedep penguduan. Na diguari new normal live. Mardami dohot COVID-19 sia.
Alani macai gomos dohu pasahat tami tua dupamu dongani hami asa toktong jamot jalamanat laho mangalakahon lakanami unang lebak alai toktong mangarikoti aka aturan namar perdumuat tu si unang salalak kahami gabi mabain buktir suada pos dorohanami molo saya toktong di bagasan tangiang dohot majamoton aturan naho bartusi sai marlasni roha dohami laho madelatoni juluani malakanami Tuhan asaho hui hutok kami Ale debata nami debata ama anak dohoton di porbadia sai asima roham dihami Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan jala amanami hujau hami do guarmu nabadiai ala tergogot hami marningot dosanami sai marasiroha maho mida hamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata naga bejolma alani hami namate jalana hehe sian namate nama naik tubon ngagijang doho mangun diho kami asima roham di hami sai patok tong madi hami roha hamoliateo tuho o to di perbadia pangapul di namar sak roha pamelum masaluhut na birnit binahen ni dosanami Roma ho mangingani hami asam marlasni roha hami mangulahon lomoni roham hodo perhitian ni nasa asini roha sai unang tulak hami sai tangihon mahami ho ali debata ama anak doh to di perbadia amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa sono do hatani jahuba unak kumabiar ai au do silulu hokko nunga pola hujo guarmu au napunaho hasangapom ma di debata na digijang amin mared de mahita Hatani debata trupuk di minggu Trinitatis Sederion tersurat di Yohanes Seda ayat 20 sia sahatu ayat 34. Torang niarinai di dasi Yohanes ma Yesus rotusi jadi di dogma odo biru-biru ni debata nama morsa dosa ni portibion. Ibana dona hudoki sian pudiku rosa dahala nang jumolo adong asaaw ay parjolohiando ibana. Au pe dakutad da ibana alai asa tadap ibana diat Israel bain naroau madidi honai. Dungi di hati daun si Yohanes ma ni nama huida doton di tuat songo darapati sian banua gijangi jalamian di ibana.
Au pe dakutat da ibana julu. Alai ibana na mersuau madidihonaik ido madok tuau. Ia tusi di daho tuat ton di jalamian di ibana dosi di dihon ton di parbadia. Asanunga huida jalahu hatong jokon ibana do anak ni debata ima sahatna mertua maakkan atumangihon hata ni debata jalan au piopsa. Amin. Mared de mahita. Taha tidak kemaha porsiau tai songon nahina tidak koni dongatta saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pergugu na suatu dosan na tuma palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siatot di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni selatus na mati terpajal do ibana di hau pinersilang na tuat tuban watoru dong ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pergogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au persea ditod di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasasani dosa dohot di hatai na maddok mula mangulu sogut daging ni halak naong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Mared de mahita. Tapasada marohata martangiang mahita ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang debata na huha porsai hami sitopa hami dohot sudi rodi langit tano dohot isina madok moliate ro hami tuarupan mu Tuhan siala dilehon hodope di hami ho sahanguluan pos dorohanami na iring-iringomu pardagingon doho pardalanan ningulunami di portibion Tuhan debata amanami terlumubi ma di COVID 10 sion mangido hami tuadopamu Tuhan asahona manariho kami di bagasan ngulunamion Tuhan debata amanami pos dorohanami di panarihonmu marhite pamaretanami
di pasaha do panarihonmu, ima aka sembakau, Tuhan di bata amanami, rohami tua dopanmu, mangidohon unang gabi, panarihono ni pamaretanami mata dosa, di aka perpanjangan tangan, Tuhan leho di nasida kesadaran, asaboi nasida Tuhan, marhabiaran tuho, Tuhan di bata amanami, soni nang di bagasan ngulu nami o Tuhan, tung tuho mapasahaton nami sude akan namasaon, asahoma Tuhan namanal pohon sude, akan namasaon terlumubi, tukopit 10 siaon, asa unang Tuhan gabi stop sude nang aka parkarejuan nami, parsikolahan, dohot roda ke pemerintahan, mengido hami tua dopanmu, anggusian holan tenaga nami sendiri, marisuang do Tuhan, hodo natuk Tuhan, manal pohoni saluhutna, Tuhan di bata amanami, songoni matutu Tuhan, nang sibuan, hatam nabediai, tu bagasan rohanami, tung pargoguan mudo Tuhan, parjamita nami, asaboi Tuhan hatami, tarsar Tuhami, boi mai Tuhan hatami tubuh di bagasan ate-ate doho pikiran nami, boi iulahonon nami Tuhan, asima roham Tuhan partodi hami pargogoi hami, Tuhan di bata amanami, songonima Tuhan, dosa kesilapan kekeluran nami, upasahat hami atu adupamu, buri mahami Tuhan, paies mahami siani sude, molotung naina ma Tuhan memang pangabati di aka pambahinan nami akan asosumani, asima roham mangido hami tu adupamu Tuhan sesai mai asa boi tolhas pasu-pasum Tuhami, Tuhan di bata amanami, songonima Tuhan, dang sude parhaladom, na adong di ruasong, tuhodo pasahaton nami, nasida Tuhan, asaboi nasida, asaboi hami, sude, maka porsiaon, mara hapatunon tu adopanmu, Tuhan di bata amanami, tangihon matang yang namion, marhite Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami, amin. Tajak kema barita nauli di Minggu Trinitas Maret de Mahita. Martangiang mahita. Ali di bata Jehovah manami mauliate masoba nami diho. Semua kami nuaing mamuji pasangap guarmu nabadiai di tongani keluarga. Naing marsaur mahami dohot hatam. Sai pakulingi mahami Tuhan. Nungarade hami ruasmu. Amin. Shalom, horas madihita saluhutna akan hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Salam sehat, las rohatta semua kita nuai, marminggu di bagas tabe. Alani hujah majolo, bari tanauli, turpuk jamita si hangoluhonotta,
na dienet sian sada Musa bidu sada mamukka sian ayat 26 sahat rodi ayat 30 sada. Dungi makuling musema de bata tolema itatoppa majolma tumiru rupatta tudos tu pangalahotta asa dirajai deke akan adilau dohot pidong akan amartonga-tonga langit dohot akadorbia rodi sude sadok tanoon nang sude gulok-gulok akan amajirir di atas tanoon. Jadi ditoppa dewata majolmai tumiru rupana ditiruoton dewata laho manoppa ibana bawa dohok boru-boru nasida ditoppa dungi di pasu-pasu dewata manasida ninna dewata matu nasida marpino pari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu sadok tanoon jala patuduk kamu jala rajai hamu deke akan adilau dohok pidong akan amartonga-tonga langit rodi sude binatang nang akan amajirir di atas tanoon dunginin nade batama botimai nungahulehon tuhamuna sasuasuanan namar parbuehon boni di sadok tanoon rodi sude akan namar parbue sisuanon bahen panganon muna mai alayang go tu sude akka binatang di tanoon dohot tupidong namar tonga-tonga langit rodi sude namajirir di atas tanoon akka namar hosa di bagasan bulung ni akka suasuanan hulehon bahen panganon na gawe majadi ma songoni dungi ditilik de batama sude na tinopanai jadi nunga dengan situtu dungi bot maari torang maari muse ima ari pau noppon ima sahatna hurian itu hatta tongon nunga masuk hitan waim tu minggu trinitatis hasitolu sadaun ni debata di bagasan minggu tahun dibuhul do topik na diuhal marhite padohan hamuliaon ni Jahoba diakka natinopana hamuliaon ni Jahoba patarma diakka natinoppa marhite jolma natinoppa marhite hasitolu sadaun ni debata nunga dapot hitai marhite padohan ima nanidokna tolema itatoppa majolma tumiru rupatta tudos tu pangalahona sian padohani boyatu satta bahwa dada na sadiri debata alai disima patar trinitatis hasitolu sadaun ni debata na di bagasan tolu ulaun marhite hasitolu sadauni ima debata panoppa songon naung takkas tahati dakkon dihata hapor siaota ponggol parjolo jala takkas musedi pa adar di lapatanna debatana manoppa ditoppa dodagikku marparnidaan marparnianggoan marparbinegean marpakilalaan direo doroha tutodikku dipature-ture doau rasira sanuaing imana tutu situtu kebenaran trinitatis di bagasan penciptaan Tuhan telah nyatakan di ponggol paduahon ima anak na Tuhan Yesus Kristus ima na paluahon dada sere manang perak dibain alai tung mudarna na argaido lao paluahon hita siad dosa nunga adari dungi muse ponggol patoluhon todi parbadia todi ima nama jauh hita na patauhok kita dohot na mangaleot tu hita pangatusion manada
ise do de batasa sitongna mabuan hita tu Kristusi asa takas tatadda taha porseai sempurna sasitongna boy pahamatta hasitolu sadaon ni debata di bagasan panopauni riani tu hatta imanaing patarnuaing marhite turpuk jami taon di panopaon ni debata sian naso adokian gabe adong di saluhut natino panai marasing maditoppa debata jolmai akana asingi ditoppa sian naso adong gabe adong holan makuling ibana madok ibana sian hata nunga majadi jadi mahona tiur gabe tiur matutu nenna alai sian panopaon ni debata di jolma marasing jala sumurung di toppa debata jolmai sian akka na asingi ido naing paadaron na sasitong na tuhita marhite panopaoni takas do proses na disi jala takas do ng panugasan tanggung jawab na nileon ni debata marhite hasurungan ni jolma na tinoppa ni debatai jalaiman waeng di bagasan panopaoni naing ma berengot tatakas ise do debata dohot tugas tanggung jawab lao papatarhon hamuliaon na marhite ngolutta marhite pabainatta nang akaulaon dohot parsauratta ay ditoppa debata hita dada holan marhite hata sabing alai lobi sianita he napapataron hasitolu sadaon ni debata ima marhite padohan nakin tolema itatoppa majolma tumiru rupatta tudos tu pangalahon tumakas musema atu sattai di bagasan hatarida anni proses panopaon ni debata di jolmai bawa dohot boru-boru nasida ditoppa hita sempurna ditoppa hita luar biasa lain daripada yang lain di leon roha tutodita digana hita marhite pato alai diuluson ma hosa hangoluan tubungbung igungna gabe martodi na mangolu ma jolmai gabe martodi na mangolu ma jolmai hurian itu hatta ditugas tanggung jawab na pinasahat ni debata na dileon roha tutodita sadok sempurna do dilehon roha asa tau hita mangulahon tugas do tanggung jawabi marhite pangoloiyon na takas tu sileon ulaoni ima debata jala boy nonang idaoktai kesempatan na dileon ni debata tu hita dohot kewajiban nang tanggung jawab dung di parade di toppa di paadar debatama di leon tuhita asa dikelola asa dirajai jala diula dikembangkan siani mahita manang dohonot tama dalam ni debata lao mencukupkan manarihon kebutuhatta nunga di parade debatai boy taida di bagasan turpuk taon ala debatado manopahita naing matakas atusata boto otta
jalaha porseayota pabua pastido diboto debatado saluhut na taringot tu hita, taringot tu kebutuhatta, taringot tu keadaan, taringot tu kondisi nata adopi, bahkan didok dihata hapor siautai rasi rasa nuaing ima natutu situtu. Itulah yang sebenarnya. Jadi manangah pe nata bolus nata adopi songon dia pe haurangatta, songon dia pe halobiatta debatado na uboto. Jala patar doi di ibana saluhutna. Ala memang gobaran ni debatado hita, rupa ni debatadi hita, gobaran ni ibana do hita, ido na yang takas pahamatta atusatta di partikiatan waing. Lau mangadopi akana masa, mangadopi sori mago nasoson di jolotan waing marhite wabah virus corona na nidok na COVID-10 sia. Pastido dang pasobuon na hita. Jala ido naing takas hangoluhonotta. Pabua ro ibana tutonga-tongatta di bagasan Yesus Kristus nama kokopita. Dohotot di porbadia nama ngaramoti hita napatauho kita lao mangatusi akan nama saon madongani hita ainunga saor ibana tutodita tungolutta turohatta lao patauho kita margogoiho kita mangadopi sori mago na masa nuaing asa akka namananda si topa ibana pastido dang olo madele dang holsoan ainunga patari adat di bagasan panopauni paboa na dileo debatado roha tuhita na dilitoppa dohita marparnidaan asa taida gerak-gerik ni portibiodo akana masa jala papatarotta mai marhitengolutta kemenangatta gabe hamuliaon ni Jehovah diakana tinopai ido naing takas dihita marhite naung diuseho tuhita todina ima todi parbadiai asa unang lomo sita unang mabiar hita disi alai taidama paboa hita do ciptaan Tuhan yang mulia lain daripada yang lain asing sian na asing ido benna dileo tuhita huaso dipabakit hita dipabakit jolmai manguluhon portibion molo boy dohonotta lapatan ni mangarajai dang nagabe huaso nanaing ditonjol hot disi alai naing taida do kepribadiatta na boy na mampu mengelola mengimbangkan membaen sejahtera melestarikan asa gabe tarida hamuliaon ni debata siani ido benna dipabakit hita manguluhon portibion mangarajai mangula mengolah jala didok marpino parima hulehon labatan na dileo debatado tuhita kebebasan dileo debatado tuhita tanggung jawab lao mangaramoti portibion alai dada kebebasan na sembrono
alai kebebasan na terikat do. Dia mai taula moi do sude molo taida didok saluhut na jadi do alai dak saluhut marguna dak saluhut mapakkorhon di sido ketarikat tatta marhite naung dipatihi dewata jolmai ido lapatanna nanidokna lau manggohi portibion patudukon mangarajai tugas dan tanggung jawab taula marhite pangoloion natulus songon na di epistel tai pangoloion ditanggung jawab pangoloion tu Yesusi pangoloion tu Tuhatai tanggung jawab pataridahonutama marhite hauduhon mengolah menata mengembangkan asa gabe hamuliaon ni debata marhite ngolutta patar mahamuliaon ni debata pabahenan ni debata na luar biasa dihita wujudnya tahonot tamai marhite akaulaota marhite ngolutta jala sudedo hita na tinoppa ni debata jolmai bawa nang boru-boru sarupa tanggung jawab nasida ditoppa alai naing jamot hita diakka napinasahat ni debata naung dilihat tu hita kesempatani taramoti ma dengan penuh tanggung jawab mengolah mengelola ai natinoppa ni debata do hita jala akkanau ni hokop na do hita gabe akka anakna anak hatiuron jala akka napinar badia anna sadok tauloi ma jala taulahon ma napinangido ni Tuhatai ai tangan ni debata do hita lao paluahon lao pauliulihon lao mengembangkan lao melestarikan akal lingkungan termasuk dohot dohita tangan ni Tuhatai lao paluahon ngolutta keluargata dongat tanah humaliang sian COVID-10 siaon ima marhite akka namangoloi marhau duhon mangoloi protokol kesehatan nauni aturhon ni pamaretata tangan ni debata doi lau paluaho kita sian sore mago COVID-10 siaon ai ditoppa debata hita asa jolma namar pangulaon na denggado jolma namar etika jolma na memiliki spiritual yang tinggi mardisiplin na denggan belgado tanggung jawab tak jala bertanggung jawab tu Tuhatai do hita lao mangaraduti saluhut nai lao pauliulihon natinopai mangaradoti dohot pauliulihon ngolutta asagabe hamuliaon ni debata dinasa natin naparpudia manginang sudehita hurian itu hatta na beribadah di bagas tabenuai jaga mahita tajaga dirita tajaga keluargata taramoti talestarihon natinoppa ni debata asauli ido tanggung jawab tak dileod do tuhita roha dileod toddina tuhita di pasaor tuhita asagabi martod dina mangolu hita jolma na martod dina mangolu mahita molo olo hita uduk tu paretan itu hatai papatarhon hamuliaun ni debata asa dapot ma
tano doho langit na pinay baru ni debata, na mabuan hadu maun, na mabuan kesejahteraan di sadok na tinoppa. Asa denggan jalauli gabe anak kita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Patarma marhite ngolutta, marhite pabainata, marhite hulaotta, marhite haudukota, diruhut-ruhut protokol kesehatan na niaturhon ni pamaretata. Tajamot tomai tangan ni debatadoi paluahok kita sian sore mago COVID-10 siaun. Martua mahita sonang di bagasan Tuhan. Amin. Mau lihat tema Tuhan, takas do panuturiommu dihami marhite hatau. Dinau patar hamuliaummu tutu marhite panopaummu dihami. Marhite pangaramotiommu jala sikop disari hokom mulunami. Molo hubolu sami penuaing ragam niak kana masa. Tarlumowi masori mago nuaing nasa itoktong dope gopang di tonga-tonga ni Portibion ima COVID-10 siyaw. Alay di leokodo roha tuhami, di leokodo parbinegian na tinggil mangat tusihatan, parnidaan na takas akaulaon na denggan siulahonon nami. Asa huboto hami majamot tunggolo nami. Mangulahon akaruhut-ruhut protokol kesehatan na pinatupan ni pamarenta nami. Tanganmu doy Tuhan. Lau paluahok kami sian sore magoon. Urupi mahami. Patau hami takas. Lau mangulahon lomo ni roham. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo masobay lele nami. Amin. Tajakon mabarita na ulihata ni debata na utahangoluhon. Mared de mahita. Uhut tapasahat peleata. Hamuliaon hasangapon dohot puji-pujian ma di debata naung manop pahita jala jumadihon akan narikot dihita na soha bilangat do sudenai hinorhon ni asini rohana na soha lopuani
alani i tapasahat matu debata dagikta toditta rohatta rodi saluhut nadihita bahen puji-pujian dohot hamuliaon holat tu debata Mauliate marohanami jala pujion nami maho ale debata ama anak dohoton di porbadia. Mangasahon asini rohani Tuhatta borhat mahita maddalani ngolutta siganupari nakbe ikona dopatta dope hamaolon ala ni kopit 10 sion alaipos marohatta di pangaramotionna satokinai masuk mahita tusada tatanan ningolu naibar mardame dohot kopit 10 sia tude bata mata pasahat sude parngoluotta asaibana mangaramoti madongani dohot majoloani lakatta taramoti ma dohot denggan akan atinoppa ni debata masih holongan dohot masih urupan di bagasan holong nasihat Tuhatai. Tatangiak koma peleata ale debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileon nadenggat dohot nasauli basa na mauli utus hupasahat tami masian nani leon mitu hami pelean nami tuho say jalo mai gabi wap na hucu si jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasiak kami peleanon pati bulon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite toddim asalamu taddahami gorang ni sileon-leon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Rap mahita martangiang ditangiang alea manami nari banua gijang sai pinarbadia magoarmo sai roh maharajaonmu sai saut malomoni roham di banua tongaon songon nari banua gijang leon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago ai horo na puna harajao dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng ni lelengna amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midaita di dopakko Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaorhon madamena tutod ditabe amin.